ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryete ita alawas a napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, anya ka ditikit kita am ditatawa. Ay, Apay nga katawa ka? dagiti man singin nga anak ni Nancy Akaruba. Apay katawa amida. Kakaasi dalang arudan. Oray kaskasano, addalat ta nga tiwakin ni Nancy. Singin nga agpay so dagiti anak na, ngampilay mat kan bulag. Apay nga inatiw mo ako nam. Siyempre, nataer ni Leonard nga anak ta. Awan pa'y ti pakapilawan na. Jay singin nga anak na, nataer kan napintas nga agpayso, ngampilay kan bulag mat. Ay na, di mo ko mapakaragsakan ti kinadaksanggas at ti padamatao. Ay nano sa bali a tao, saan? Ngam no ni Nancy, apay kumasaan ngay, pakaragsakak launay a. Si kamad gam ti masabat ko, maestra. Saan ka di asabado ita? Awan klase. Si Kagayam Manong. Adamin meeting mi ita. Kasta ka di, maestra. Dahil tamo tirigat na itibiyagyo niya. Sabado nga kaawan ko mati klase nga madamot meeting yo. Uwan nga rod Manong. Ngam awan maaramidan ta isumot ti bilin jay nga to. Sige, maestra. Labsan ka pa'y. Ay papanam ka dimot Manong. Saan mo matakadwa ni bakit mo? Sa bali mo ti papanakita Sa bali mo ti papanan na. Kasta ka di? O sige nga rodan Manong. No saan ka kumaabulag? Inta ko maagay-ayam. Anya ti kayat mo ngay ayaman ta. Mabalin tamatlat ta ti agay ayam. Kaya't ko kumati agay-ayam iti badminton. Ngam saan mo makita ti bola ti badminton? Saan ka di amarigatan kang agtaray, tapilay kamat? Makatarayak mat. Bas-basit lang mat ti may saasakak. Uray pilayak la kumamat, ngam ti kastoy abulag. Di kan agladingit. Uray kastam laeng, taipatpatag ka akabsat ko. Uray ni mami, patpatgan na kamat. Agyaman ak iti apo, tada kayo ti inted na akapamilyak. Mariknak ti panangipatagyo kanyak. Uray si kamat ipatpatag na kami mat. Una, tapno masubadak mo ti pamatagyo kanyak. Papanam ka di, manang, agrubrubuat kan samet. Ay, mapanak man ijay balay dagiti apo ko ta. Ay, kakaasim at dagiti nga ubeng. Imbaglakit di ata naanos damat. Nang runa ni Gemma, naanos akanayon amang kibin iti kabsat na no ada papananda. Ay, wen nga rod. Nang runa numapanda ijay pagadalan. Alain ka nga rodan. Ang mga noawan jay inada, tanaibaga nga ada meeting da ita. Ay, mga lakpay mo't iti isangpot ko kadakwada. Ay, kabagays, kadwaan nakman kit de amapan agsukit iti chiko. Ay, wan imbagkat ata saan anapodot ijay dalan mo nga agturong ijay. Intan ko nam, ang nakatugaw kamutlat tadita. Intang arudan Nabayagtan, ngamjak pa'y ammo no anya ti panggurguraam kini Maestra Nancy. Apay adamagam, jak kayat alagipen no apay. Kaya't ko lang matamamuan, asawa nakmat. Idiubing kami, agayam kami, ngam nalalay nga. Noon nalalaing ka, apay nga rod akaguram jay tao. Ngamin, idi agturpos kami iti grade 6. Isukit din ti valedictorian. Kastaman matlaangan, idi high school kami. Apal nga rod ti makagapo, no apay akaguram jay tao. Anya nga apal ako namat. Siya kumatirumbang nga ag-valedictorian, gaputa nalalay nga. Di mo ibaga nagkamali dagiti teacher yo, nga iso ti pinagbalinda valedictorian. Sip-sip kit di ati pamilya na. At dalakit di inted tayo pagadalan, iso akas jay. Atap mula na ita. Anya nga atap,
Di mo man isakit da di apo or ti kararwa. Kwarta man, mami. An-anom ti kwarta. Inikan iti kwartam idirabi eh. Dumagan na kit din wan anwak ti kwarta. Kat siyempre, gastusan na. Anya pa ingay. Pagadalan ti papanam. Saan ka di akanum laeng matigatangam? Apa damagam no anya tigatangak, mami. Basta mangtod kay ti kwarta, nalpas. Ay naanak ko, saan ka di agastos? Narigat asapulan ti kwarta. Mangtod ka kit din. No itay pa nang tad ka. Napanak ko man. Papanam ko ma. Hindi pagadalan na. Sa dino pa'y kuma? Oy, Leonard, dinakman luklukwan. Sabado ita. Sabado. Sabado nga madaramidan mi, mami. Activity mi nga kakadwa. Ne, da kayo mati masabat ko. Pilay kan bulag. Wen manong. Itulod ko nga umuna ni Julius iti pagadalan dagiti bulag. Sakbay ang mapanak mo't iti pagadalan mi. Pagtaktak-takam pa lang itulod day ta bulag. Kaasi mo't no saan nga agadal, manong. Sayang lang nga pagadalan ti bulag. San mo't lang nga makatrabaho. Agigan tumot lang iti balayda. No sikat ti bulag. Kayat mo ka ding agigan kalatan iti balayo? Ha? Sa anak mo ta bulag? O sige, panawan kayon. Apay akas jay ti sao ni Manong Leonard. Di mon italtalak. Talaga akas dyan na dayjay. Iti pagadalan da, kanayon kanong aglangan. Uray kas to iti kasasaad ko. Agadalaklat ta. Wen taday tatisang kaibaga ni mami kadata. Agadal ta kanu. Tapno na saya ti masakbayan ta. Adda nga tamot na sayat ang masakbayan, ti may sa abulag akas kanyak. Apay ket din nga awan. No awan ka ngamin akanayon akakuyog ko. Mabayagak amag na, tasaan ko ang makita. Basta, saan ka abaybayan? Gapo, takabsat ka. Dagiti anak ni Nancy ti masabat ko. Ay, agawid kayo ka din. Una na, naggapo kami di pagadalan. Ang mukata naka-uniform kayo ka nga rod. Naganos kakit din amang kibkibin di tabulag si Ka Gemma. Napatagtikabsat ko, nana. Jak mabali na baybayan. Tamaudi no saan ko akibinan. Apay asaan nga ijay pangisursuruan ni Nancy, tinagadalan nyo. Kayat mi ditoy, taasidag, nana. Adayumot ngamin ijay pagisursuruan na. Imbag tulangan ano mayalis dito'y asidag. Anya? Mayalis dito'y asidag? Bareng nana. Kasta nga minti ko na ni mami. Kumusta ti panagadalyo, anak ko? Nasaya at mat, mami. Mami, mausar ko kadimot laang ti maadal ko. Apay ket din asaan, anak? Apay kasta ti saludsod mo? Kunang amin ni Manong Leonard, asayang kanulaang, tas anak kano ang makakita. May mayat kano, no agyanak kanulaangan dito'y balay. Saan apod no dayta? Agan-anos kayo pa'y, ha? Umadanin ti panakaiyalis ko dito'y lugar tayo. Dituya kon amang isuro. Kasta ka di, mami. Ngam sayang, sabaling mat ngamin ti pagadalan mi. Saan tayong agkukuyog? Saan abali, anak? Saan kamot nga agmay sama pan iti pagadalan nyo? Anya nga tati mabalin ko nga adalan, kat bulagak, mami. Di mo ka di kaya ti agbalin to aman nursuro dagiti padam abulag? Mangisuro kay School for the Blind. Pagadalan dagiti bulag. Kabaalak to nga ta? Apay ket din asaan, anak. Basta aganos ken aggaget ka. Nadagsan ka di ti ulom, tapay atap tapayaam. Masurunak laang. Tamayalis ka no dayje anansi dito'y lugar tayo. Kat, anya ti parikot. Nasayat kit di Tayje pagad-adalan ti may nga anak ta ti pagisuruan na. Adda ama ditirik na.
no ditoy amang isuro. Apay kumaakas ta tiriknam. Gapo ka di, tasan ka maestra. Dinak man buwisitan. Mas dawak nga road. No apay napudot ti daram kay ni maestra Nancy. Nasingpet mo di tao. Di ka man. Kaslakit isakit mula unay yung dayjanan si. Ay, masurunak. Ano launay ti basol na kan kaya? Imbagakan kan ti may sama kagapo. Ti may sapay. Kunana idi nga agabayak no agkasar. Ngam dinakmet pinagabay. Gapo taawanak kano dito lugar tayo. Kasano katawan kamot nga rod? Inuray na kumaang daak. Sakbay ang nagkalaysa. Ay, sana may parbang tirasun mo. Ay, maragsak anak. Tamayakar kanon ni Nancy dito'y lugar tayo. Di kad nasayaat no ditoy. No makaginawa mo. Adayo ti pangisursurwan na. Masapol nga aglugan iti binigat kan minalam. Ay, huwin nga rood. Imbagla ang tanan akam dagiti anak na. Nga uray ada diferensyada. Awon gayap. Nadama kong ada kanubisyo di anak ni Violeta. Ay, kasanumot nga men kat panoy-noy-noyan da. Nakita nga agsigsigarilyo kat imobobingan. Ay, saan la sigarilyo Aginumpay iti arak, no saan akit kitaan ti amana. Ay no kasjay na laang dayjay nga obeng. Awan ti nasaya at amasakbayan na. Apay ngay, nagbababa mo ti gradom, Leonard. Ngumaton to, daddy. Medyo marigata na kami tanarigat ti subject mita. Masapol nga igad mo ti agadal. Narigat ti awanadal na. Igagaid kumat. Gam talaga jak kabalan, daddy. Nakurang kalaang iti panangipasnag iso akasta. Kaya't mo kadi, ang makaadal dagiti kapatadam. Idinto ta si kakat saan. Ha? Apay nga taasana ka na sirib iti pagadalan, daddy. No agripaso ka, maawatam dagiti leksyon yo. Jak pa'y nakita nagripaso ka. Day tamot cellphone mo into naram. O nagripaso ak? Saan kumutlam awatan, daddy? Di mo kunaan at talaga saan ka makawawat. Kaslakas tangarod, dad. Ay na, maragsakan anak ko. Nagngangato ti grado yo. Agyaman kami, mami. Nalakamot, mami. Masurutang mo ti bagbaga ti maestro. Oray si Kamet, Gemma. Ay na, nagngato mo't dagiti gradom. Lalaingan nyo tapno makaadal kayo, kan makaturpos kayo. When, mami? Ngam, mami, jak mo't mabasa ti libro ni Gemma. Sabali ngamin ti libro ni Gemma, ta naisurat dagiti alpabeto na. Si Kamet, sabali. Braille. Naitulnet dagiti alpabeto na, tapno maarikap ti mangbasa. Un nga rod, mami, nuari kapak ngamin ti libro ni Gemma. Naglinis. Awan maarikap ko atulnak. Agsipod ta agduma kayo iti babasaan. Sika, makabasa ka, babaan iti panagar-arikap mo. Isumot, babaan iti panagkita na. Kuma, mami, makakita akmat. Padasak man akasarita ti principal iti pagadalan dito'y tagayem kumat. Kanya ti bagam kan kuana. Ano mabalin? Saan adito'y ti pangisuruan ni Nancy? Kanya man ang tinaknakan mo. Basta yak kayat. Madlaw-launay nga inatiwnak no mangisuro dito'y. Idinto ta siya kat awan trabaho. Jak am mo. Noan niya a klase ti panunot ti addakan ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center
iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kagura launay ni Violeta ni Nancy agayim na, gapo iti apal. Nasingpat dagiti anak ni Nancy, ada Gemma ken Julius. Idinto tamadimat ti kababalin ni Leonard, nga anak ni Violeta. Nasaet iti pagadalan ti anak ni Nancy. Idinto tanasadutmat ti anak ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya man ang tinaknakan mo? Basta yak kayat. Madlaw launay nga inatiw nak numangisuro ditoy. Idinto ta siya, awan trabaho. Yak ammo, manya klase ti panunot ti addakan ka. Awan matidakas nga aramidan di tao kan ka. Awan tiyar aramiden na kunama. Tasabalikat nga rod alugar ti pangisursurwan na. Ngamno ditoy. Padyam nga awan tiyar aramiden na. Kas kumaitean niya, Ay sos, masapul ka di pa'y abinsa-binsaak no anya ti pagmadyan na no ditoy amang isuro. ay, nakulaapan na talagang ti panunot mo. Di mo ibaga na kulaapan ti utak ko. Lumidam lang ti lubong ko. No makita, wano mang mangag ko tinagan day anansi. Saan mo't anayanak abulag ni Julius? Nagbalin akas jay, idi nagsakit iti kamuras. Wen nga rod. Naibaga ti may sa doktor ang mabalin nga operaan. No adalakat donor iti kornea ken kuana. Manipod nang isuro ni Nancy, di na nasango nga impakita iti doktor ti anak na. Ay, wen nga rod. Ay, tay kunada a cornea transplant ti kayat mo asawan itay. Wen kabagays. At di plano ni Nancy amang ipakita iti doktor. Ang isumutan ti ipapatay day di asawa na. Apay adi na padasan ita, bareng adda na laing a doktor ang makabaal. Ibagak to day taken ni Nancy. Inton umadanen ti bakasyon dagiti eskwela. Ikat no maipapaniti magastos. Mabalin tayo nga iremedyaw. Tinapatag, agsubli ti panagkita ni Julius. Amom, anak ko, nagsaritaan mi kan ni Antim Lilia. Apadasan tayo manen nga ipakita iti doktor ti mata ni Julius. Ngam saan nga umanay ti sweldo nga aramatan no bilang, nanang. Ay, kaya't matikabsat ko ti mangilako iti daga. Ha? Kaya't ni anti ti tumulong babaan iti panaglako na iti dagayo? Wen, anak ko. Ay, maragsak anak mo. Kakayat na ti tumulong. Agudwa kamin Mangilako akmet iti dagak. Kat kastamet ti aramidan na. Inton bakasyon, nanang. Mapantayo dya Manila. Intayo ipakita no adapay namnaman ni Julius ang makakita. Ay, uwin nakong. Ay, maasyanak ka na giti apukok. Ni Gemma, para tulod. Saan mo't ngamin ang makakita ni Julius? Nanang, So apadasan tayo. Ay, nuawan namnama akat aklunan tayo. Anya nga rod ngay. Apay na pudot man ang ti ulom. Kaslada man ang kinaapam. Masurunak iti dayjay a principal. Awang gungguna na agayam. Anya tinaramid ti principal kan ka. Di na nga rod pinagustuhan ti kayat ko ang mapasamak. Mangipakita, asaan akasken ka, anakulaapan ti panunot na. Di mo man sang kaibagaday ta nakulaapan ti panunot ko. Adda makagapo, no apay anasakit tinakam ko. Nabayagan napasamak day ta pagsaksakitan tinakam mo. Uray nabayagan, ta sa diwa pa'y laeng itilagip ko. Masigurado ka nalipatan na ni Nancy Dayta. Nabayag ngaminan. Kasano nga amom analipatan na? Apay, imbaga na ka? Imandar manen ti kinakiting ti panunot mo. Apay nga itaka lang. Anya ti orasan,
At na nagkasanga kadalan mi mami. Napan kami di balay da? Iti dayta kinaubing mo. Umin-inom kayon iti nasangar. Paminsan lang mat mami. San mata ka na yun? Dayta paminsan. Awan papanan na no di kanayon ton. Nagmayatan ngayon mo kanayon tong. Kanayon mo ti happy-happy. Agad adal kakadiwan no saan. Agadala ka ano oras ti adal, mami. Ang no da mga awis kanyak. Saan ko apalabsan? Enjoy ko naman. Inaanak ko. Di mo kumamit yalang-alang ti panagadal mo. Hello? Asino da ka di? Ha? Presinto? Tapay. Anya tinapasama? Sige sir, taumay kami dita. Bye. Oh, asino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Presinto ko nam samay. Ti anak ta, ada ka no di presinto. Anya? Kunak man agad adal ti anak mo. Apay nga tayo presintaw? Nagguguluda ka no iti may nga inuman. Talaga sana na dumdum nga iti pamagbaga ti anak mo. Oras ti klase. Ada iti inuman. Lalahain ta ni Jeffrey Sinto lakay. Saan nga agnagam ti anak mo? No sana may kan iti liksyon. Baybay ang kadidya anak ta. Kasanod ti panagadal na. Ay, No di nakaduan ama pa ni Jeffrey Sinto. Kagura ka. Di ka kasarsarita iti manualawas. Anya ka di tinapasamak, Leonard. saan ka di arumbang nga da kay iti pagadalan? Apay anapan kayo iti inuman. Kwa, awan ngamin ti maestro mi. Awan ti aramidan medyo pagadalan. Rumbang ka di? Ano awan ti maestroyo? Ket mapan kayo iti inuman? Apay nga rod, nga da kayo ditoy. Ha? Adda ngamin ng kursunada kada kami, dad. Bimalos kami lang. Nukas tamlaang agulo ti sapsapulam. Ibagakkan ka, nga awan tinasaya at amasakbayam. Intakit din makisao iti pulis. Kanti kinaguluda ta aregluan tayon ti amin. No kayat da ti paareglo, agam no saan ngay. Ditakan unag ti kulungan nga agyan, Leonard. Jakmat ipalubos dayta, lakay. Kanayon mo ngamin apanawinuyan ta anak mo, iso abarumbado. Anya ka di day tapakakumiko, ma'am anak. Project me iti art, mami. Ag-drawing iti agdodoma of you. Nan, kita akman? Ay, wow! Nagpintasan, anak. Ay na, naglaing ka ag-drawing. Bareng agbalinak to analaing a painter, mami. May sa talent day ta, anak. Man-mano ti addaan iti kasta a talent. Kasta nga rutin baga ti maestro mi iti art. Nalaingak ka no. Amom ka di anangina ti may salaang a painting? Imbagamot lang ti maestro mi, mami. Ado ti nagbalin analatak a pintor, babaan kadagiti impintada. Inton agturpusak iti pagadalan mi. Agturpos kamat iti pagadalan yo. Sayang, tasaan tangag kaadalan. Bulagak tumot ngamin. Uray bulag ka. Tanalaing kamat. Ada ka numat award mo. Kasta timbagada ka ni mami. Wan matkit di Sayang lang ngamin. Ta anak ang makakita akaskan ka. Sana bale. Tano ada pa pananta? Kasla siyak ti pan nakamatam. Siyak ti mangkibin kan ka no ada pa pananta. Dua kami ka ni mami. Naragrag sakak kuma. No makakita akmat. Tapno saan ang masapol akanayon nga adda ka iti sibay ko. Uray, tanaragsakak mo't amang kadkadwakan ka. Gaputa ipatpatag ka, Julius. Agyaman akmanan kan ka Gemma. Naanos ka. Kakaasyan ka, gaputa kabsat ka. Siguro, no siyak matibulag, naanos ka mat siguro kanya. Gaputasan ang napasnag ni Leonard iti panagadal na. Kapilitan, nga gulit manen. Ay, no mabalin la kumaabayadan dagita ang mamaestra. Tapno ipasada ti anak ko.
Kamali day ta kapanunutam. Kasano nuawan amuna sa mapan itinangat nga ato atukad. Kababain nga rod no agulit. Mas kababa no maipasa. Tamarigatan to itinangat nga ato atukad. Iso abay am nga agulit tapno agnakam. Kasla saan anapatagkan ka ti anak ta. Kaya't ko adumakkel na singpet ken natudyo nga anak. Hanggang pagbalbalinem at abarumbado, kapot pampanuynuyam kadagiti dakes nga aramidan na. Kamali apan ang ipatagday ta. Awan ti kamali iti panangipatag ko iti anak ta. Naibaga ka din ni Nancy ti panggap na, manang. Wen, ading ko. Maragsakan launay. Tasidadaan ka kanu at tumulong para itipan na kay padoktor ti anak na. Asino pa'y nga iti agtitinulong no saan adatayaw? Ay, wenmot kit di ading ko. Ang amuray no kasta. Ay, agyaman akunay kan ka. Ay unay kan ayah manang. Patpatgan kayo a kapamilya. Noan niya ti pagsayaatan, si dadaan na katumulong. Ala, mangkita ak nga ron iti manggatang iti daga. Tapno adda si dadaan nga aramaten tayo. Uray siyak mat, manang. Pag tinulungan ta ti agbirok iti aggatang iti daga. Nadamag ko nga ilaklako yung kano ti solaryo na pudno ka di. Ay, wen, barok. Adda nga ben pakasapulan mi iti kwarta. Ala, padasak nga ibaga iti may sangam amok, agumatgatang iti lote. Maliman nga rod, barok. Adda lang nga ben pakasapulan, may. Agkita kami iti gayem ko inton bigat iti opisina. Isunton ti panangibagak nana. Ay, sapay la kumanga rod. Tada gumatang. Tapno malakok ti solar. Saan ko ama ipanamnama, ngam padasak lang nga ibaga. Barang kayat nagatangan, nana. Anya tinagsaritaan nyo iti ina ni Nancy di talikod ti balay. Damdamagan na, no damam mo kagumatang iti solar. Ang mga no damot amamom. Agrigrigat da ka din, tailako da pa iti solar da. Katada siguro mat pangaramatan da iti kwarta, Ay, no dalaki di porsyento nga agbirok iti gumatang. Padasag tagkita. Ngam no awan, ha? Naglalaingan dan ngay amang ibaon kanya. Ay, nakaro ka, Violeta. Karubam di tao. Arubayan lang tinagbagitan tayo. Ngam adayo kakadakwada. Tapno ammom, napatag ti banno ko. Reses, ngam apay nga ada ka dito'y anali dahil Leonard. Da tayo gaya, ma'am. Nagungat ngamin kanyak ni Saritay. Bagsa ka iti mat. Anya ka dito saan mo amaawatan. No kayat mo, intay di lami saan ko, ta isurok ti saan mo amaawatan. Makapasadot mat, ma'am. Awan ganas kon nga gadal. Tan nababadag iti grado. Iso an nababa, ta saan ka ngamin nga agreprepaso. Ngam no igaad mo, awan papanan na, no di ngumatumutla ang dagiti grado. Kas kumakan kami naman nurusuro, ma'am. Mayat ko, ma. Dagiti daddo, ma. Nakaungungat da. No kanayon ka nga agpaisuro, dito'y pagadalan man wenno ije balayo, lumaing ka, Leonard. Itaman pa ya makita nga ukradam tinutbok mo, Leonard. Kita man ti insuro ni Ma'am Nancy itimat, Dad. Iso ka di ti maestram itimat. Saan, Dad? Pinagong tanak ti maestrok itimat. Saan ko nga minamawawatan ti isursuro na? Idi nakita nak ni Ma'am Nancy di reses. Imay nak sinurwan. Nasingpat nga rod no kasta. Kaya't naka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram itimat. Nasingpat at talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kaya't ko day maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulitam man timbagan. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan denggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan, panangipatag. Dito'y drama tayo,
ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagtultuloy ti limad agura ni Violeta ken ni Nancy. Nagtultuloy mat ti kinasaet dagiti agkabsat at Julius ken Gemma. Kat ballog ken manginom mat ni Leonard nga anak ni Violeta. Iti maysang aldaw, naibaga ti ina ni Nancy iti kabsat na nga ilako dati may sa asularda. Tapag pa doktor ni Julius nga apo ko da inton madanon ti bakasyon. Iti panaglabas dagiti aldaw, dandanin agturpos da Gemma ken Julius. Idinto tasaan pa'y amakaturpos ni Leonard. Gapo iti kinaballog na. Agsarsarita da Leonard ken Ruben. Idi simmangpet ni Violeta. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryeta iti alawas anapaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Nasingpet nga rod no kasta. Kayat na ka nga isuro. Idinto tasan nga iso ti maestram iti math. Nasingpet at talaga ni Ma'am Nancy, Dad. Kayat ko ang maestra. Nalaing pa amang isuro. The best para kanyak. Ulit man timbagam. Ha? Saan na kano ang maestra ni Nancy? Ngam isuro-suro na itimat ti anak ta. Tultulungan na tapno maawatan na ti di na maawatan. Anya ti di mo maawatan. Tasyak ti mangisuro. Aliman nga rod, Mami. Oh, dahito iti insuro ni Ma'am Nancy. Insurat na ti solution dito yung notebook ko. Ngam nalipatak manen. Ala, mudtoy ta notebook mo. Siyak ti mangisurukan ka. Ammom ka di dayta. Kasla nalipatak mo dun. Imbag man ta nagkita ta dito'y dalan, Nancy. Ni si kamat gayam. Agkarubat ang agpaiso, ngam di tamat masangot ti agin nalatiw. Kanayo nak ngamin ang makumikom iti trabaho. Saan aga putad da trabaho kat ison ti pambar mo? Gapo ka di tawan trabaho? Ay, saan mo't si kamat? Kasla da importante nga ibagam Pati ka di kakaiso na apamatag ti anak ko kanyak kat agawam. Ha? Anya ka di ti sasawam? Di ka maawatan. Ilawlawag mo man? Kunak man no nalaing ka, maestra. Maawatam ko ma, ti kayat ko asawan. Anya ka di ti gurguraam kanyak. Saan ka di nga agayam ta? Among madnagayam nga agayam ta. Ngam apay akayat mo pa'y nga agawan ti amin kanyak. Ha? Di ta ka man laungan. Agdamagak man, Leonard. Anya ka di ti napasamak iji balayo iji kalman. Napasamak. Awan mo tinapasamak, Ma'am. Di da ka di pinagsasaritaan kada mami kan dadim? Naibagak akay kayat ka. Tanasingpat ka, Ma'am. Insuro nak ngamin idi kalman ni Timath. Inton maminsan, saan mo nga ibagbaga akay kayat nak, no di mo ibaga ka ni mamim, akay kayat mo mat. Wen? Ha? Apay ka di, Ma'am. Maawatak amasayer tirik nana, no ibagam nga adakay kayat mo. Idinto ta di mo mat ibaga, apat-patgam ni mamim. Naskan ka di pa'y dayta, Ma'am. Wen, tati pa nang ibaga ti anak, apat-patgan na ti inana, kat mangted bang ar iti ina. Agpada ti oras ti panagturpos yung agkabsat. Ngam agduma kayo mat iti pagadalan. Anya pagadalan ti papanamngay, Mami? Kasto na, Julius, ha? Masapul nga daak iti pagadalan ni Gemma, ta ijayak kat nga rod amang isursuro. Asino nga iti mangkadwa kanyak, Mami? Ibagak ka ni nanang, kastamatan ka ni auntie, takadwanda ka. Wen? Ha? Ay ungayam. At dadalula amang kadwa kanyak. Saan nga agsaksakit tinakam mo no saan ka makadwaan, Julius? Un, Mami.
Maawatak, no apay adi ka makaumay. O sige, agbati kayo nga ron dito'y tainak ibaga kadananang kan anti. Wan mami, duada akad duwak amapan ije pagadalan mi. O sige, mapanakon. Agsubliak matlang adagos, apaman ama ibagak tigagara. Itapay laang, kablaawan ka, taagturpos kan, Julius. Uray si kamat, kablawan kamat. Agyaman na ka. No kumamay sa ti pagadalan ta. Aggidan ta akaduan ni mami. San abale, taadda dua akadwak. Dagiti dua lola ta. Agturpos kadimat ni Manong Leonard. Saan kading agkaadalan kayo? Tanaabutam idinagulit? Adda bagsak na. Iso asaan ang makagradwar. Ay, sayang nga rud Lumakayon iti pagadalan. Sinayang na tigundaway. Mayat kumaan no agturpos met. Saan damat ngamin apagungtan no agbalog? Ay, sabali ka no ti panangipatig ni mami na. Uray pa kadadaulan na. Sige ta. Basta pagragsakan ni Manong Leonard. Ay, balasang ko. Nakaumay ka, Mad. Itaman pa'y. Agturpos ngamin da Gemma kan Julius nanang. Amuyo met, agsabali da iti pagadalan. Saan ko ida mapaggidan akadwaan? Kat, anya nga ron ti kayat mo asawan, anak ko. Da kayo kuman ka ni auntie ti mangkadwa kan kwa na iti pagadalan da, nanang. Amuyo, adda award na. Ay na, nagsaya atin. Ay na, da kami kan ni Lilia ti mangkadwa kan kwa na. Wan nanang, masapul nga daak ngamin iti pagadalan mi. Taijayak kat nga rod amang isursuro. Ala, awan parikot. Kadwaan mi ni Julius. Agyaman ak nanang. Pakaragsakan mi kit di Tada kami ti mangkadwa iti apo ko mi. Ni Nancy mo di nakitak anas si Bert. Anya ka diti ginagaran na. Ay na, agturpos ka no ni Julius. Kat dwata amang kadwakan kwa na. Ay amam, ada ka no pa'y award na. Mapadasan ta nga ron mo ti agpaggraduar. Ay, plancha at day tayo nagpintas abistida ta. Iso ti arwatin ta amang kuyog ka ni Julius. Sige kabagis, plancha ana imbag Nabayag iji aparador kat. Kita akman gayam ijay aparador. Taamangan kit dino nadadaal dan, tadi tamot inus-usar. Wen nga road manang. Ay na, nataer kan napintas dagiti anak ni Nancy, anak asut iti pang-graduation da. Napandan iti pagadalan da, taita ti graduation da. Ingam ni Leonard, sa nakaraman kadagiti agturpos, gaputaballog. Masurunak kadagita ama maestra. Apay adida inraman ti anak ko nga graduar. Agsipod ta kanayon nga aglangan. Nababaunay dagiti grado na kuna ti maestro na. Pinaari ka pam kuman aday di a maestro tapno iraman na ti anak tang agturpos. Oy, di nakman itultulad kan ka. Asaan anaing kalintigan ti aramid mo? Agbayad ka kit din tapno makapasa ti anak mo. Asino ti lugi? Saan ka di ati anak mo? Apay kumaalugi. Ay, adda ak kumamot ijay amang kadwaken kwa nang agmarcha. Saan nga rod ang makamarcha? Tanabagsak nga rod. Ay, adda ak kumaijay pagadalan anak kabisti nga paggraduar. Itata nagturpusan dagiti ubeng. Intay ipakitan ni Julius ijay Manila. Wen tanakala ko tamot tan iti sularta. Nuwan, makidagas tayo iti partido tayo nga da ijay. Nabayag basitan adi tay napnapan iti Manila. Kumusta nga tamot ti kabagyan tayo ijay? Ay, kat maamuan tayo no makadanon tayon ijay. Iso na laeng, tadyak makaan anos iti Manila. Sabali ti pudot na ijay.
Saan apresko ti malangab nga angin ijay? Nang runa iti kalgaw. Ay, kat, anyangay nga rod ka bagays. Aganos tayo para kan ni Julius nga apo ko ta. Husto ka. Ti panangipatag iti kapamilya, kat kasapulan ti anos kan sakripisyo. Mangisagana tayo iti badbado tayo, tamapan tayo iti Manila. Anya ti aramidan tayo ijay, mami. Jak pa'y napnapan ijay Manila Adda kabagyan tayo ijay. Ngam ti kang runaan apapanan tayo, kat in tayo ipakita ti mata ni Julius. Barang adda pa'y namnaman na makakita. Anya, mami, mabalin ka di pa'y ang makakita ak. Saan tayo pa'y nga ammo, anak ko? Kung nangamin ti doktor idi, nga alanganin ka kano ang makakita. Kaya't yung asawan, mami. Impakita yu idin? Wen anak, idiubing kayo pa'y. Si bibiyag pa'y idi ni daddy yo. Kasta gayam, ngam no imbaga ti doktor nga alanganin. Amangan no saan akon ang makakita, mami. Saan ka nga agliday, anak? Awan ti kas iti padasen tayo manen. Makakita ak tupay nga ta. Jak man makitkita dagiti kaaruba. Napananda nga ta. Wen nga rod, mami. Nakakandado mo ti balayda. Napananda nga ta. Tadida pa'y imbagbaga. Amangan mat no nagpasyar da, mami. Nusyak ni Nancy. Apay ko mga ipasyar ko ti bulag kan pilay nga anak ko. Daksang gasak ngagpaiso dagiti anak ni Ma'am Nancy. Apay nga takas jay da. Rumbang lang. Tapno saan na abukudan ti ragsak. Anya ti kayat mo asawan, mami? Ay, yakam mo. Idiubing kami. Kanayon nak nga atiwen iti anyaman abanag. Sak mawatan ti bagbagam, mami. Nang nagkuti saritaan nyo iti anak ta, basol ka din ni Nancy, no inatiw na ka iti kinalaing. Kagurak adenggan, no ibagam analalaingam siya. Among bakit? No saan mo nga akseptaren ti panakaatiw mo, kanayon ka masaksaktahan. Saan ko amaawat? Ngam inatiw ko ma, gaputawan diferensya ti anak ko. Uray kas jay dagiti anak na, may panakkel na ida, ta naglalaing da. Ado ti award da, nagturpos. Ngam sayang ti awarda ng runa jay bulag. Ngamin, awan serbina, tadi namat makita. Sana sayang, mangipakita da ita anasait da nga gadal. Adda matunoy da iti masakbayan. Mami, saan ka di ako muyog kada kayo iti ospital? Saanan, anak? Siya kung timangkibin ka ni Julius. Kasta ka di, mami. Sayang, jak mangag ti ibagat ti doktor. Sana bali, anak ko. Maamuam tumot laang intun sumangpot kami. Ikararag ko, makakitan tumot lang ti kabsat ko, mami. Wen anak, amin tayo, kidawon tayo dayta iti Diyos. Wen, mami, mapang kami kadalola iti simbaan. Kidawan mi ti kaasi ti Diyos. O sige, anak ko, tamapan kami mutan iti ospital. Mami, nasakit ka di ti aramiden ti doktor? Ay, saan, anak ko? Nga masapul anaturad ka sumango iti doktor. Uwan man langan, barang makakita ak. Tapno saan akaasi ni Gemma, akanayon amang itulod kanyak. Kasta ate, anak ko. Naturad, saan atakrot. Sige, orayon talaangan ang maawagan tinagan mo. Noan niya ti ibaga ti doktor, aramidak, mami. Wan anak, ikagumaan tayo nga aramidan ti anyaman a pamuspusan a makaagas kanika. Tinabasak iti libro, kat operasyon laang kano ti pamuspusan. No, iso ti ibaga ti doktor, di iso nga rod ti masurot. Mami, nasakit to nga ta ti operasyon. Saan? Tapaturugan da ka, babaan iti anesthesia. Saan mo amarik na dayjay, anak ko?
Kumusta nga itinapanan niyo? Anya ti ko na ti doktor. Adda kadimot laang namnama ang makakita ni Julius. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, auntie. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no baligi, wenno saan. Masapol nga adda ka no mangidonar iti kornea ti matana, nanang. Siya kung ti agi donar, mami. Anya? Matuloy nga ta ti operasyon ni Julius. Papagayam, di uliwayan na benggen ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagturpos dagiti nasat nga agadal at da Julius kan Gemma. Idinto tasaan akaraman ni Leonard kadagiti nagturpos. Idi nagbakasyon dagiti eskwela, impanda ni Julius iti ospital ijay Manila. Tapno ipakita da iti doktor, barang addapay namnama na a makakita. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Panangipateg, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No maisayang ka ti operasyon, ijay tula ang makita no agbaligi wenno saan, nanang. Ay, kat, ipaopera tayo nga rudan, anak ko. Tapno makita, no agbaligi, wenno saan. Adapay parikot, nanang. Masapol nga adda mangidonar iti kornea ti matana. Siya kung ti agi donar, mami. Anya? Wan, mami. Siya kun. Ay na, nagsayaat kan anak ko. Ngam idaw-dawat tayo iti Diyos, nga isulaangan ti mangipamuspusan iti amin. Burbur tiyaman kanya, nunap napanandag iti kaaruba tayo. Anya ti pakasaknam dita. Saan ka di akay kayat mo no di mo ida makitkita? Saan aday ta saan ko apan nakakita kadakwada? Mas daawak laeng, ta italaeng nga awanda iti medyo na bayag. Awanlat di mo pakaringguran. No makitam dagiti pilay kan bulag, umanay lakat katawaam. Itatawan da, maringguran ka. Sa anak nga rod amaringguran, mas daawak laeng. Italang amin anabayag, ajak makita ida. Sa balitin into na ram. Ayan ti anak mo. Ne, awan ka de. Napanan na ngay. At damat itay ditoy. Day taket tay kunak. Sa baliting kasirip-siripen. Idinto tadi mo makita ano anya ti aramidan ti anak mo. Amangan no napan manen kadagit ti barkada na. Sapay kuma, tadamayat amang idunar iti kornea na. Di kagdanag. No awan. Siya kun Ngam sayang ti matam, no saan nga agbaligi ti operasyon. Ha? Saan nga ta? Ay, kasanungay nga agpaiso. No saan nga agbaligi? Adda nga tamayat amang idonar iti mata ti kabagyan na. No bilang laeng. Kunamot ti doktor, nga adalat ta kanumot na saya at ti panagpuspuso na atao, nanang. Ay, sapay ko mga road, anak ko. Ay, asino ka din jay artista? Anang idonar iti kornea ti mata na idinatay. Wan nga agpaiso. Ada nga agpaiso na ngaramid ti kasta, nanang. Sakbay anatay, na ibaga na iti pamilya na nga idonar na ti kornea ti mata na. Ay, nagtanok ti kababalinday jay nga artista.
Adda na iranod iti matana. Aguray tayo ananang. Bareng adamot ti mangidunar akasta. Sapay ko mga road. Taadan to, anak ko. Aginggat kaano nga aguray tayo. Dayta ti saan tayo nga amo nanang. Basta, agkararag tayo laan. Adamot maipatpatakder abalay ijay solar ti ina ni Nancy. Nalako da ka din tilote. At dayta ka manen, ti manen ka uruba tinakitam. Ay na damagaklaang matano nalako dan. Wano balay dati may patpatakder. Nalako dan. Anya ka di manen ti mapampanunot mo. Kita ta malako da ti loti da. Iso siguro ti inaramat daan na pan nagbalog. Apay abalog pa'y tinaramat mo asarita. Saan ka di amaaramat da ita abalikas, no awan ka es-eskan na tinapanan ti tao? Amok pa'y ngayon no napanda nagbalog, wano anya. Inaramat da siguro tinaglakwan da iti sularda. Doon yaman tinangaramatan da, awan bibiyang tayo dita, takwartada met. Bibya nga kaya, nadamag kulaang mag. Apay ngamin nga interesado ka amangam mo no anya ti aramidan, wano papananda. Nadamag kulaang, ngam awan bibiyang ko. Medyo mabayag tayo nga aguray. No kaano nga ada donor. Ay, aganos tayo, kabagis. Awan mauray tayo apagsayaatan, no di tayo makauray. Paino padasan tayo ti agpa-public service iti nagdudo mga istasyon ti radyo. Kandaddo mapay. Bareng adda mayat nga agdonar. Nay, mayat nga agpaiso tinapanunot mo Ibagata ken ni Nansay, tamapan agkid daw iti tulong ti agdudo mga istasyon ti radyo, ken uray telebisyon. Makatulong nga tati kasta nga aramiden tayo, manang. Wenmet siguro, nadardaras tayo siguro a makabirok iti donor, no kasta ti aramiden tayo. Ay, imbaglakit din ta si magpet kayon. Adda isingasing me nga aramidam. Anya ka diday tananang. Napanunot mi ken ni Antem nga ingka agpa-public service iti radyo. Ken uray pa'y iti telebisyon. Tamangan adda mayat nga agidonar iti korniya. Ne, mayat sa agpaiso day taan nanang. Dagitay marigrigat nga adami na tayo na iti ospital. Tumulong tayo iti hospital bilda. No, itulong damot ti Cornea ti minatay da. Ay, wan. Kasta tinapanunot ni Antem. Kat, mayat sa nga agpaiso ti insing-asing na. Sige nanang, tamapanak iti istasyon ti radyo. Mayat sa no itugot mo ni Julius. Pagsawamat. Iso ti agkid daw iti tulong kadag iti addaan iti nasaya at apanagpuspuso. Sige nanang, mapan kami ka ni Julius iti istasyon ti radyo. Naggapuam ka di manan, apay nga itakalaang. Sana kon nga bingabasit. Amasabol na damagan yun no naggapuak, mami. Ay naanak ko, kastam ka dilatan. Day tagbalbalog tar aramidam. Inton sumangpat ka, nabarbartak ka. Anya, di parikod dita, mami. Sumangsang patakmat. Sumangpat ka ngagpaiso, ngam parikot mat isangpat mo. Napay ko mga parikot ka. Saan mo't asikatin na bartak? Sakmat. Nalipatam ka din, agapu iti day taabisyong. Saan ka nakaturpos? Madanon to na ita turturpos. Kanon tupay, inton lakay kanton. Saan ka kumaapaatiw kadagijay bulag kan pilay nga anak ti kaaruba? Ano nga nga ikat nanalayang damit nga siya? Awatan mo, kasi talaga. Anya? Awatam, analalaing dangam si ka? Wala. Maestra pa iti mami da. Ne, agsabsabat matakiday mo, anda ka di man ang kasuron mo. Ay, makapasuron kayo.
Kuna ngamin ni Leonard, analalaing kano dagiti anak ni Nancy. May strapay kano ni Nancy nga inada. Adda ka di maditimbaga na. Wano, saan ka di ahusto? Agpada kayo lang agama. Imbes asyak ti kanunungan nyo, dagijay kit din apo or ti kararwa. Kaasi kamat bakit? No agimula ka iti sakit tinagam, nga awan mo ti umno arason, paspasakitam latabagbagim. Dakal nga rod ti makagapo no apay! Lipata mo tinapalabas, tapno lumag-an ti barukong mo. Mami, awan ka di pa'y ti awag? Awag ti donor ti kayat mo asawan, Julius. Wan mami, ngamin, magagaran akon. Ano sila ang anak ko? No ipalubos ti apo nga ada donor, nasayaat. Ngam, no saan pa'y, aguray tayo latta. No saan ko amang nagtibusis yo? Saan ko nga mo no asino ti masabat ko? Anya nga tati itsura yo, mami. Lading itak anak, ngam saan ko ama ibagano anya ti itsura mi. Ngam, no kasano ti pakabuklam, kastamo ti kabsat mo ani Gemma. Ket da kayo mat kadalola. Agpapada mo ti pakabuklan nyo. Kasta ka di, mami? Uwan anak, saan mo siguron amalagip ti pakabuklan ti langa? Taubing ka pa'y ngamin, idi mapukaw ti panagkitan. Apay nga ari kapon ti Ropak. Kunang amin ni mami. Noan niya kano ti pakabuklam. Kasta ak kanumat. Agkakaingas ta ngamin, Julius. Tila ang nagdumaan ta. Kat saan ka ang makakita? Idinto tapilay akmat. Ari kapak man ti sakam. No apay apilay ka. Oh, adda ka di maarikap mo? Ang nagdumaan da? Awan mat. Ngam kasla ababati maysa. Ngam basit laang mat. Wen, basit laeng. Iso ano magnaak? Madlaw. Apay no agpaaramid tayo iti sapatos mo. Anangat nga to. Tapno maipada di tamay sa asakam. Kayat mo asawan. Uray saan nga agpada timukod ti sapatos ko? Nangat nga to ti maysa? Tapno intun magnaka. Patas tun ti pannagnam. Anya ti ko nam anak ko. Intayo agpaaramid iti sapatos ni Gemma. High heel Gemaysa, ngam flat Gemaysa. Mami. Tapno patas tun ti pannagnana. Magpantalon iti nagayad. Saan amadlaw? Payat sa agpayso day taan na panunot mo Julius. Nalaing ka talaga. Idi ngamin inarikap ko ti saka na. At atidog ti maysa. Kat no umatidog ti maysa, babaan iti na nga to amukod ti sapatos. Di mayatan ti pannagnana. O anya, umanugot ka kadi iti imbaga takabsat mo, Gemma? Kasanon no jak ammo nga ipag natin na nga to timukod na sapatos. No mapraktis mo, mayaton. Iparukod taman nga rod no mano apulgada ti inayon da iti may sa amukod ti sapatos mo, anak ko. Medyo atidog, mami. Ngam no mairwamak akas iti imbaga ni Julius. Mayat siguro. Mayat tinapanunot ti kabsat mo. No amumton nga ipagna, saan to na madlaw apilay ka? Wen, mami. Uray nangat nga to timukod ti may sa sapatos ko. Kat inton amumton nga ipagna, agpaaramidak pa iti sabali. Tapno saan amay may sa ti sapatos mo. Naka-high heel to ti may sa asakak. Idin to ta flat ti may sa. Ngam kanayon kan tumat ang nakapantalon. Diyay nagayad. Tapno saan amadlaw. Aliman nga rod, apok. Ipag naman ti sapatos mo, anangat nga to timukod na.
O sige, Lola. Buyan da ka magna. Nay, ay mayat nga agpayso. Saan amadlaw nga ada diferensya ti sakam? Malamag na ka, Gemma, tapno mairwam ka. Wen, Lola. Nakapanunot ni Julius iti pamuspusan. Tapno normal ti panag na ti kabsat na. Nairemedyo ti kasasaan ni Gemma. Sapay kumamot ta mairemedyo ti panagkita ni Julius. Ay, wen ko mga road. Tapno makakitan. Ay, kaasi adi na makita ti dalan na. Ay, kandi na mo. No kasano ti lang tayo akapamilya na. Wan nga rod, mana. Hello? Sino ka di daytoy? Ha? Wan, siyak daytoy. Ospital? Sige nga rod, umayak adagos dita ospital. Urayan dak. Bye. Anak ko. Ngay, apay nga agdardaras ka. Asino ti imawa? Nanang, ada ka nung donor ti Cornea. Ha? Agrobata ko, nanang. Tamapanak iji ospital. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, mas daaw ni Violeta. Nuapay adinan makitkita dagiti karuba na. Iti sabalya bangir, nagpa-public service ni Nancy iti radyo, kan iti dadumapay. Tabarang adda agi dunar iti Cornea, para kan ni Julius. Kabayatan na, nagpaaramid da Nancy iti sapatos ni Gemma, tap nagbalin an normal, ti pannagnana. Iti may sangal daw, adda imawag kan ni Nancy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napaulwan. Panangipatag, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Agrobata ko, nanang. Tamapanak ko na iji ospital. Ay, umayak. Tapno anda kaduam. Ay, sige, intayo nga rodan, nanang. Kaya't ko akasarita ti donor. Ay, sapay la kuma. Tadaytan, ti sungbat, ti kararag tayo. Julius, apay ang nagdardaras da mami kan lola api manaw itay. Adda imawag ka ni mami, manipod iji ospital. Amangan no adan ti donor. Mabalin nga tan, ang maisayang kat ti operasyon. Mamuan tantua, no sumangpat da mami. Ulitak nga ibaga. Naawan lata ti donor. Mayatak nga agidonar. Ti importante, makakita kamat. Madanagan ni mami, taamangan ka no saan nga agbaligi ti operasyon. Sayang ti may sakripisyo amatam. No kumasiguradong agbaligi, nagsayaat kuman. Saan ka no nga amin ang maisayangkat nga operasyon, kat nabaligi. Adda ka numat saan? Anya ti imbaga ti kabagyan tinatay. Umanugot da mangi donar iti Cornea ti anak da. Ay, Kaya't da kano atulungan ti anak ko, nanang. Babaan da itang aramidan da. Kasla makitkita dalat ta kano ti anak da. ay, agyaman tayo. Tapinat ganti Diyos ti kararag tayo. Uwan, nanang. Nasa umat ti may saaman norsuro, anapan gayam danan si J. Manila. Ang mga no dinamag mo pa, no anya ti inaramid da idjay. Ah? Awan. Dinamag ko, ngam di da kanoam mo.
Unakon kat. Pakasik nam launay ter aramida ni Nancy. Apay aya, akasla kanayon nga isakit mo day dianan si. Saan ko nga isakit? Kaya't ko lang nga ipakaawat kan ka, nga awan tigura na kan ka. Pag ko na am ngawan, Kumuna iti amin, nasingpat ka ni Leonard, hindi pagadalan. Sika lang tigumurgura kan kwa na. Ita, damagam di tabagim no apay. Amirisam, may parbang ka day, ti aramidam? apay ko maasaan amay parbang. Ha? Dinakman kun kontraan akanayon, Ruben. Nabartak ba ti anak mo? Sika ti kanayon nga da dito'y balay. Apay at di mo disiplinain. Ay, may samot da ita. Saan adumdungag? Oray maminribo nga ibagak asaan nga agbartak. Awan apulos dengdenggan na. Di namang mangag ti bagbagak. Umunag iti kanawan alapayang. Romwar iti kanigid. Nujak ba kapag tepel, makabil kun ti anak mo? Saan mo akabilan ti anak ta? Amangan numalaw anam. Nabayaga kun nga agtep-tepel. Balok kan mamartak. Sang ka ibaga makasaritam? Ngam awan mo ti pagmamaayan ti panakisaritam kan kuana? Basta di mo disdiswan ti anak ta. Ano aramidem da ita, siyak ti makalaban mo. Dayta ti madikan ka. Konsentidura ka nga ina. Patpat gaklaan ti anak ko. Saan akasken ka, akayat mo pa'y akabilan. Tapno madisiplinaan ah. Kita am tinagbanagan na ita. Oh, mamartakan. Nagawid kan. Nabarbartag ka manan. Ha? Sigamit gayam, Manong Ruben. Apa yan nakarupangat ka? Anya, manong kung kunam kanyak. Bastos ka nga anak ah. Tapno agnagam ka. Daytoy. Mami! Dinanugnak ni Daddy! Di mo danugan ti anak ko! Salbag ka! Manipod ita. San kon nga itad kan ka ti sweldok. Tapno awan ti itad mo apagbartak daytoy nalaing nga anak mo. Kita, magdardaran tingiwat na! Apay at dinanong mo! Bastos daytang anak. Manong kun kunanakit din kanyak nga ama na. Di na amo ti bagbagana tanabarta! Anya kamutan! Ha! No saan na nga mo ti bagbagana no nabartek ka? Saan ko man nga agbartek? Ha! Ikamtumat iti pagbartek na! Kumusta tinapanan niyo, Manang? Ay, mapanan ni Julius ija ospital para iti daddo mapay nga eksaminasyon. Ay, ado pa'y matgayam a proseso na. Kunak no maoperaan no adan donor ti kornea. Maidalan pa'y kano ni Julius iti laboratory kuna ti doktor. Nagadugayam a proseso na dayta nga operasyon. Wen kabagays, eksaminen daan na imbag ti matana. No awan allergy na kadagiti agas kanda dumapay. Ado dagiti ba nag-ama ikonsidera sakbay ti operasyon. Kat, kaano ka di ti panangipan ka ni Julius iti doktor, Manang? Iti kabiitan apanawen. Itaman pa ako mitkita ka iti adayo. Sa kaumisam-isam. Pampanunutat din ay tagtagainap ko lakay. Nagmayat at tagtagainap. Anya tinaytagtagainap mo. Nakita kampay ide jay anak ni Nancy Abulag. Nakakitaam ka no, kampay ide. Itiigid ti kalsada. At daawit na abasit alata ti sardinas. Kat nang ipisokak iti piso iti igam na alata. At damat gayam konsensya iti kararwam. Tainik kampay iti piso ti agpalpalama. Siguro, dumteng to ti panawan nga agbalin nga agpalpalamaday chay. Ay, kaduan na, baliktad, ti kay papanan ti tagtagainap. Iso asaan to nga agbalin nga agpalpalama jay tao. Ngata, Itati ipapanta iti doktor, anak ko. Kasanunusan nga agbaligi, mami. Kapilitan nga aguray tayo iti sabali a donor.
Kasta ka di, mami. Narigat mo't gayam, mami. Saan nakas karina? Wan anak, saan ngamin akas dalupot, ama balinlat ta atakupan. Mami, amangan kit dimat, no saan akong ama kakita. Ay, saan tayo ang mapukawan iti namnama anak ko? Basta agtalep tayo iti Diyos. Kanak man iti kwarta, mami. Saan nga intad ni dadim ti sweldo na? Manipod inawagam iti manong. Anya ko mga iti koneksyon ti panangawag ko kan kuha na iti manong. Tapno di ka kanuikan iti pagkatang mo iti arak. Kasano da ito yan? At datulagan mi kadag iti kakaduak na yung kamaghapi-hapi. Pudnon sa timbaga ni dadim. Asaan anasaya at dagiti gagayem mo. Apay kumasaan da na saya at mami. Isungsong da ka iti bisyo. O, saan ka laka nga rod anak katurpos? Kayat mo kade, asaan to anapintas ti masakbayam? Naragsak damat nga minakadwa, mami. Naragsak kayo no madama ti inumyo. Ngam inton na bartek kayo. Adda ka di pagsayaatan nga itden na kada kayo. Ragsak ti itden na, mami. Nababati pa nagkita ti gimong kada kayo. Ti tao akan ayon anabartek, awan na saya at apagbanagan na. Kasta ka di ti kayat mo apagbalinan. Eksaminan ng ti doktor ti matam anak ko. Nakasagana ak, mami. Day tati kanayon ko asagsagaan. Ngam kayat ko nga ibagakan ka, ano anyaman ti ibaga ti doktor, iso ti masurot. Uwan, mami. Anya nga rod ngay no kasta. Nasayaat nga rod. Madi nga min di mang namnama ka. Santo saan matgayam ang mabalin. Awatek, no anyaman ti ibaga ti doktor, mami. Nasayaat anak ko. Naimimbag di nakasagana ka nga umawat iti anyaman a resulta. Positibo man, wano negatibo. No man pa'y negatibo. Saan ko ama ipanamnama, as anak nga agliday, mami? Maawatan ka, Julius. Kat saan laang asika ti agliday, no di kat patida kami akapamilyang. Nalpas ka din ti panangik sa amin ti doktor ka ni Julius, anak ko. Wananang, bareng mayat ka no ti resulta ti operasyon. Ay, kaano nga'y ti operasyon? Inton bigat ka no, nanang. Ay, kaslag nervyosak di tayo ngamin amo, no nabaligi no saan. Oray siya nga rod, nanang. Adamot pa nagdanag ko. Ay, agkararag tayo. Kat sapay ko matabaligi ti operasyon. Wananang, mapantayo man ket di iti chapel da iti nga ospital. Ala anak ko, may mayat ijay apagpalabasan ta iti oras. Intaan. Saan ka nga agner-nervyos iti operating room, anak ko, Wan? Uwan, mami. Ang mga no nakaturog akton, no makadano nakijay. Kunang amin ti doktor, injeksyonan da kano iti anesthesia. Kat apaman amayon nagda ka iti operating room, mapanak mat iti chapel. Agsubli aktulaangan, inton irwardakan iti operating room. Uwan, mami. O sige anak, i-relax mo laang day tabagim. Manon nga oras tinapalabas. Mapantan ijay ward ni Julius. Orayan ta ijay ti anak mo. Wananang, mapantang arudan. Ang mga no irwarda nga agpaiso ni Julius. Ay, nungay mapanta ijay ruwar ti operating room. Kat orayan ta nga irwarda ni Julius. Mabalin mo't nanang. Ay, agnerbyosak pa iket din. Anya nga ti resulta ti operasyon. Ay, dayta ita tinakal asaludsod. Ang mangnamnama tayo. Abaligay ti operasyon. Sapay ko matakas nga agpaiso, nanang. Inta nga ruden. Taang mga no irwardan ti apo ko. Kasladyak kaya ti pumanaw dito yung chapel ti ospital, nanang. Mabalin mo lata ti agkararag, nga uray sa dino a lugar ti ayan mo, anak ko. Nanang,
Adapay laang iti recovery room ni Julius. Ay, when nga ron anak ko. Ay,